Luka lian 19 a neu 1 panin ah 10 dong en le hang. Zeke i cih siahdongte lakah a lian lam pawl, amah ngiat pai khol lo a, a nautangte sawl a, siah kaisak a, nitak ciang a, tua a sawl mite sum tawm khat pia a, a siah kaih uh, ahih kei leh siah kaihna sung pan a amau a ding a, a val a a lak uh, tua teng a ip sungah guang hiathiat a, nuamsa a, a hau, Zeke a kici khat Topa Jesu tawh a kimuh ciangin ah, khuttung lumleh bangin ah a nuntakna hong kilumlet vilvel ahihna tua thu tawmcik khat gen nuam hi hang. Luka lian 19na ah kimu thei hi. In hih tengah Luka in hih thute, gospel dangte ah, Mate khawng, Marku khawng, Johan khawng ah kimu se lo. Luka in ah ama i a tuam ah hong gen, kuamah dang i gen lo hong gen pawl khat om hi. Tua hong gente lakah a diakdiakin Luka pen Gentile mi ahi bek tham loin, siavuan khat ahihna tawh kizui in, hih natna tuamtuamte, cinatna tuamtuamte a gente, ama i gen dan pen nam tuam se hi. Tua bek tham loin Gentile mi ahihna, Gentile te ahih manin tua hun lai-a Judah te in a kha thu ah a nawlkhinna uh tawh kisai zong tampi tak thei hi dih ven. Ahi hang Topa Jesu in tua Gentile te a kinawlkhinte a san lam la thei, tel thei diak e, ama nuntakna ngiat tawh a phu, a tuak kha ngiat ahih ciangin tua dante pawl tam theih ahihna tawh kizui in zong tam gelh pen se hi. Meigongte tawh kisai amah val a hong gen om lo hi. Tua ciangin ah, mi dam lo, mi phak cih dan, ahih kei leh mi i nawlkhin namte Topa Jesu tawh kimu cih tawh kisai Luka zah hong gen kuamah om lo hi. Luka lian 19na i tun ciangin ah siahdong a Zeke kimu hi. In tua pen a koi tengah hiam cih leh Jericho ah ahi hi. Topa Jesu in ah Luka lian 9 khawng khat a kipan en to le hang, Jerusalem ah paito ding, tua tengah a nuntakna pia ding, si ding cih a kam ah a gen bek hi lo in ah, Jerusalem lam zuan in ah damdam in ah hong paito ahihna kimu hi. Tua bang hong paina ah thuhilhna zong nei zel, khua khat a bangin ahih kei leh hih tengah a mi tawh kimu in cinate damsak cih dan hong hi toto hi. Tua hong paitohna ah thugentehna zong pawlkhat zong hong gen to a, tua ciangin ah, thupiang pawlkhat zong hong gen hi. In tua den a i gen mah bangin a thugentehnate, a thupiangte i et ciangin ah, mi i nawlkhin namte i thu tam gen se hi. Gentehna in ah meigong nu sumpi piakna ciang, meigong nu thungetna ciang, meigong cih khawng. Tua ciangin ah mi phak cih khawng. Tua ciangin ah, Lazarus, khutdong en pa cih dan khawng a kipan. Tua ciangin ah, bang gen lai hiam cih leh, mi phak teng gen khit teh, den a i gen, meigong, tua ciang naupangte cih khawng hong gen in ah, tua ciangin ah, a lian 18na a tawpna lam bangah mittaw khuamu lote cih khawng gen hi. Judahte i zalenna sungah hih mittaw cih dan, miphak cih dan, meigong cih dan, naupangte cih dan, tua dante pawl in mun a ngah lo hi a, nawngkai a sak uh ahi hi. A meigongte bang Pasian hamsiatna ngah a, meigong cih dan a a mu ahih manin a kha thu mahmah zong a niam koih mahmah uh ahi hi. Tua zah khatin mittawte zong tua bangmah ahi hi. Tua hi in tua teng, a neu muh mahmah uh hangin a tuate tata in ah Topa Jesu i huhna a ngahna uh le Topa Jesu i lungsim a lungtang a ngahna uh Luka in ah hong gen toto, hong gen toto hi. Tua bang gen totona ah Jericho khua hong tung ta. Jericho khua sung a lutna bangah tua mittawte hong kiko in damna pia, khua sungah hong lut suak, khua sung lut ciangin ah Zeke a kici pan mu nuam lua mahmah ahihna, khua sung pan hong pusuak khia in tua ciangah Jerusalem ah hong paisuk in tua Jerusalem ah a si ta ahi hi. In tua bangah thupiang diudeu teng kawmkal ah tun, Jericho tung ta, Jerusalem tawh kinaih mahmah ta, a sawt het lo a tung ta ding, a galte khut sungah kipia ding, si ding cih tua khempeuh a theihsa, a ngaihsutsa, a gelsa hi a, a sih ding sawt nawn het lo, a sih nading mun a tun ding sawt nawn het lo ahihna, tua kim lai in ah Jericho khua a lutna ah mawhnei khat hong kisik kik, mawhnei khat in Topa Jesu hong up theihna hong gen a, Topa Jesu a dingin ci lehang, bangci ding hiam aw, a nasepna, a tangtunna, amah a kimuhna, amah kimu, amah kitel, amah ki-um thei in ama a ding bangin ah, khum phadiak, ahih kei leh, lungkim phadiak mai ding hi. Tua hi in ah Zekhe in ah bangci hiam cih, Zekhe tawh kimuhna koici bang hiam cih leh, Luka lian 19na ah, tua khit ciangin Jesu Jericho khuasung tawnin a pai hi. Jerusalem lam zuan, Jerusalem a pai pen Jericho khuasung tawn a pai hi ta maw. Naih mahmah toto ta, a sawt het lo a Jerusalem tung ding. Tua khua ah en in, Zekhe kici a hau mahmah siahdong mangpa khat a om hi. Tua pa in Jesu kua hiam cih a muh nop hangin a tuntom ahih manin mihonpi lak panin a mu zo kei hi. Tua ahih manin Jesu pai nading lampi ah matai in amah a muh theih nadingin theithek kung khatah a kah hi. Singkung tungah kah, theithek kung tungah kah. Tua pan a ngak phiuphiau, Topa Jesu en ding, mu ding. A tuntom in ci ai ci a mu zo lo. Tua khit ciang mipi lakah zong kinak hel nop khol lo ding. Bang hang? Tua laitakah Judah-te in ah hih Zekhe sukha le uh, nin ci ding uh. Zekhe pen mi nina a koih uh ahih manin, siahdongte pen mi nina a koih uh ahih manin, Zekhe tawh kisukha dihdih le uh nin ding uh. Tua hi ciah kuamah kisukha nuam lo, kuamah deih het lo dihdih ding. Tua hi cianga a tun a tom banah mipi lak a phut ding pen haksa mahmah ding hi. A tua teng mah zong thei dih ven ah, Topa Jesu i pai nading, en en in ah, tua a pai nading mun, hih te pai in ci a cihna penpen a matai khol a theithek kung tungah a kah ahi hi. Jesu tua mun a tun ciangin dakto a, amah a muh ciangin, Zekhe aw, hong kum mengmeng in, tuni-in na inn ah kong tam ding hi, a ci hi. Zekhe in a sap zong hi lo, a khoh zong hi lo, zong ngaihsun ngam het lo ding hi napi, Topa hehpihna Zekhe nangawn a dingin kicing ahih manin, a khoh lohpi hong tam ning ci, a zot lohpi hong na inn vuah zin hong tung ning ci hi. Tua ciangin Zekhe zong kumsuk pahin lungdam takin a inn ah Jesu a tungsak hi. Lungdam taka tungsak maw. Deih pha lo pipi a, ahih kei leh phun mualmual kawmsa tungsak cih dan, lungdam taka tungsak. Hih thu a mu mi khempeuh in Jesu phunsan uh a, ci. Phunsan mah lo ding maw, Zekhe amau a hopih nop loh pa khat uh hi ve. A khut a let nop loh pa khat uh hi ve. A kisawhkhakpih nop loh pa khat uh hi ve. Jesu Khazih ama inn ah zin va tung cih pen phunsan lo mah ding uh hi. Mimawhpa inn ah zin tung dingin a pai tazen hi, a ci uh hi. Tua ciangin Zekhe dingto in ci. A inn ah Topa Jesu zin tung in ah, nitak an kuang khawng um khawm uh hi ngel ding. Topa Jesu in thugenna tampi tak nei hi ngel ding hi. Zekhe dingto in Topa kiangah, Topa aw, en in, ka neihsa a lang mizawngte ka pia ding a, ci. Topa Jesu um thei ta, ama mawhnate hong kiphawk thei ta, ahih cianga a khentat masak pen bang, a neihsa i khempeuh i a lang mizawngte pia ding. Tua khitte bang, mi khatpeuh neihsa zawhthawh thu tawh ka laksak a om leh a zah li-in ka loh ding hi, a ci hi, ci. Amah pen Great Monks a kicite dan hi na, siahdongte lakah, den a i gen mah bang, siahdongte lakah a lian deuh, amah ngiat ah va kuan se lo, a hianga sum tampipi a ngah te hi a, ama i siahdon ding zah val tham a dong a, a ip sungah tampipi a guang a, tawm bek zom a kumpi tungah a pia suakte hi a, zawhthawh thu tawh mi neihsa laksakte ahi uh hi. Tua hi in Topa Jesu tawh a kimuh ciangin a nuntakna thak hong nei, upna thak hong nei, kisikkikna hong nei ahih manin, a neihsa teng khempeuh a lang a piak ding bek tham lo in ah, zawhthawh thu tawh a laksak a om leh a zah li-in ah loh ding ci ngiat hi. Tua ciangin Jesu in amah zong, Abraham tapa khat ahih manin tuni-in hih inn sungah hotkhiatna a tung hi, ci. Hih inn sungah hotkhiatna a tung. Abraham ta taktak ahi ta ve leh. A ci le sa Abraham ta cih bang mawkmawk hi kei, kha thuah Abraham ta taktak hi ta hi, a ci hi gige hi. Bang hang hiam cih leh mihing Tapa in a mangthang mite zong ding le honkhia dinga hong pai ahi hi, a ci hi. I Topa Jesu a mangthang nang le kei a ding, a mangthang nang, a mangthang kei hong zong dinga hong pai hi a. Topa Jesu mah in ah, cidamte in ah siavuan kisam kei uh, cinate bek siavuan kisam ci hi. Nang le kei kha thu a cina, mimawh, i mawhna sunga si, tawntung sihna thuak dingte Topa Jesu in ah hong zong, a dam lo i hih lam hong thei ahih manin ah hong zong in ah i natnate hong damsak hi. A mangthang i hih lam hong thei ahih manin ah vantunga a neihsa khempeuh, vantung mite i phatna kipanna khempeuh nusia in ah hong zongsuk ahi hi. Tuni in ah tua Topa in ah hong mu nai hiam? Hong mu nai hiam? Na kimu nai uh hiam? Tua nang hong zongzong pen tawh Topa in nang hong zong hi. Tua hi in ah mi mangthangte a zong ding le a honkhia dinga hong pai ka hi hi, hong ci hi. A zenzen in ah Topa in hong muh nai kei leh, ahih kei leh Topa i kimuhsak nai kei leh, tuni Topa kimusak a, Topa kei nong zong lai, kei nong zon pen kei lah ka hi a, tua a dam lo pen lah kei lah ka hi a, nang kei hong damsak dinga hong pai, cinate a ding hong pai na cih mah bang hong damsak dinga hong pai hi teh. Zekhe banga mite i nawlkhin, mite i kih, mite i pampaih, ama tumtakin nuamsa phial ta leh, kha thu ahi ta leh, amau i kithuahkhopna, amau zalenna sungah kuama i deih het loh hi napi Topa Jesu in ah na na sang hi. Tua hi in nang le kei zong gamlapi tak tung khin kha ding, zong sia mahmah kha ding, mawhna tampi tak zong bawl khin kha ding, zong bawl laitak kha phial ding, bawl lai kha ding hi hang. Ahi zong Topa in a tuate mah zonga hong pai ahi hi. Topa hiah om ing, tuni a kipanin ah kei nang a hing, ka neihsa teng nang a hi. Mi neihsa ahi zong na a man lo in ka sep nawn kei ding hi. Nang kong um hi, nang a hing. Tua ahih man nang deihte ka deih ding a, nang deih lohte ka deih kei ding hi. Nuntakna thak ka nei ta hi. Topa nang tawh tuni a kipanin ah ka nungta khawm ding hi, i ci thei ding hiam? Topa in ah hong sam lai hi, hong zong lai hi. Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.